acengwa lo bhola ofika uApolice wayihlaba ngaphakathi eboxini thuba lo South Africa bayiphakamisa nakuba uHawukota wayibona Mnatheni yakhawulezisa lento wathi uHawukota kanti ndiyekeni bafana ke bethwa ngumoya ndilibonisa imfihlo endize nayo yajayiva lanto yathi ndiliphathela ijayiva entsha yajayiva lanto South Africa ngomzuzu we-16 16th minute kwisiqingatha sethu soqala waphakama uBruce wathi naba kabafana ba uHawukota indoda ethanda ukujika isoloko isiza ejika amatyabe zizonke uyaphinda namhlanje miyekeni uApolice madoda uyalizoba ibala jonge nje ipasi yakhe beyipase kakuhle kuFoster wafika uMudiba wabetha ibhola ehle weza wavula inyawo wavula ibatha wathi andizuyitrepa andizuyithini le ndizayiqhuba wacheba ingca yeToyota Stadium wathi le ngca idlakadlaka ithina ndiyodlale kakuhle walibeka eMnatheni ibhola laqala ithemba lamanqaku amathathu leza